sezizapha ufuna uyivele Ngizophela lento yenzayo kwakwisha. Thena umzwami wenza lento. Molo ntoni kwethini? Yintoni yenze ekhapha kwethini? Into endenze ekhapha ngomatheza athi yenzile ekhapha. Utheni weza ne-AIDS ekhapha kwethini? AIDS ekhapha umfazi wami okwe-AIDS umfazi wami lo Sandile uphendula kanjani kuyisho? Wogqiba ukwenza inyala ezinawo. hayi ngasabona umuntu angathini bani wohlukana nkosikazi wami hayi Kwethini uyandiqonda uba ndiwuyihlo phofu. Utheni ngathi uthetha nje ubathethwa abala kwethini amagama. ngasuthuthe nam kukwama Uwekele umatheza umoshele kukwama apha ndiyemidlalifa apha Nithi nina xa sithetha nabantwana nithi masithule singangeni into zabantu abangamakhwenkwe. Masithethe nabantu abangamantombazane. Kakade. Manje msaka ungasandile. Iphuma kwelele mfundiso yam. ngasabona umuntu Ndiyahamba ke mna kaboqina. Seyimothakele nje lo mntwana Uba uqinanga ndiyahamba. into engazukwenzeka kukohlukana umkama uzuchitha umzamo unontshintshi phuma uphele apha kwethini uyandiqonda phofu hayi phumi